Harus ya. Inggih Ratu Daging. Sampun kénten, niki nganinin indik protokol kesehatan niki. Sampun niki, uningayang titiang majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami. Niki sampun level kalih. Nabagan tugas titiang, mangdané sami tetep mamargiang protokol kesehatan. Inggih punika mangda sami nganggé masker. Sané sampun nganggé masker, nah niki mangda patut niki nganggé masker niki, sida ngantos nutup irung. Dumugi malarapan antuk iraga sareng sami disiplin ngamargiang protokol kesehatan, sida iraga sareng sami polih kenak rahayu rahayu. Malih pisan, iraga sareng sami ngiring sareng-sareng ngamargiang protokol kesehatan. Sapisan kasih dumugi jagat sida rahayu rahayu. Inggih wantah sapunika, pinunas titiang majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami, ring uratian Ratu Ida Dané sareng sami, titiang aturang rahayu. Berarti bimbal-bimbal gua nawang ini sebenarnya. Hah? Ada yang enjoy ya, dia. Punaknya orang mayu nyang. Hah? Orang nangkil mayu.